Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Tshuab Lauj nyob rau teb chaws Nplog. Kuv yuav rov qab tuaj saum huab cua Facebook saum no yog tuaj qhia txog txoj moo zoo hais txog Vajtswv Ntuj rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Tej zaum nej yeej yuav tsis ntseeg, tiam sis kuv yuav coj peb mus kawm cov Vaj Lug Kub ua tim khawv hais txog hais tias kom peb cia li los pe hawm thiab qhuas nws. Thiab nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 yeej hais tias Silaus yuav los kav txhua haiv neeg no lauj, es txhua haiv neeg yuav nqa qhov txhia chaw tuaj rau nws. Mas yog li ntawd Vajtswv nws tsis mus saum ntuj, nws tsis coj peb mus saum ntuj ib yam li qhov cov xib hwb qhia peb, tiam sis nws yuav los kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo. Yog li ntawd nws twb ntshai tsam peb tsis paub, nws twb sau nws lub npe tib si rau puag tom phau Chiv Keeb lawm, tiam sis ua li cas yeej tsis muaj leej twg paub thiab pom txog nws li. Tsuas yog peb leej niam nkauj ntxawm tib tug xwb thiaj li los coj peb tshawb fawb tau Vajtswv lub npe uas yog Leej Txiv lub npe. Es yog li ntawd kuv yuav coj peb los kawm txog hais tias Vajtswv yeej rov qab los lawm tiag tiag kom peb cia li los qhuas thiab pe hawm txais tos nws no na. Kuv coj peb kawm nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 95 ntawm no hais txog tias zaj nkauj qhuas Vajtswv no. Sawv daws xav hais tias Vajtswv tseem nyob saum ntuj thiab Vajtswv yuav tsis los rau hauv lub ntiaj teb, yog li ntawd los peb kawm ua ke os. Tej zaum hnub no nej yeej yuav tsis ntseeg, tiam sis kuv yuav ua pov thawj tim khawv muab cov Vaj Lug Kub no qhia ua ntej lub sij hawm uas Leej Txiv Nuj Sis Loov nws los kav txhua haiv neeg ib yam li ntawm phau Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10, Vajtswv yeej yuav los kav txhua haiv neeg hauv lub ntiaj teb no. Tej nom tej tswv tej vaj ntxwv yeej yuav nqa qhov txhia chaw tuaj fij tuaj pub rau nws. Yog li ntawd, tus uas yuav los kav txhua haiv neeg nws tsis yog Yexus, nws yeej qhia meej meej lawm hais tias yog Silaus no na. Ces yeej yog peb Leej Txiv Nuj Sis Loov, vim Hmoob thiaj ib txwm paub txog Txiv Nuj Sis Loov lub npe xwb, ces luag lwm haiv neeg lawv tsis sau tau peb Hmoob lub npe meej meej, lawv thiaj hais txog Silaus no xwb, tiam sis hais meej meej tiag yog Txiv Nuj Sis Loov no na. Ces peb los saib ua ke nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 95 nqe 1 hais tias, cia li nrog peb qhuas tus Tswv, cia li hu nkauj zoo siab qhuas Vajtswv tus uas tsom kwm peb no na. Ces hnub no kuv thiaj li tuaj hais rau nej hais tias kom cia li los nrog kuv uas yog thiab nrog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb qhuas Vajtswv, ces tsis yog qhuas nyob saum ntuj es nws nyob saum ntuj es peb mus hauv ib lub tuam tsev na. Tiam sis hnub no nws yeej rov qab los lawm, peb paub tseeb, kuv paub tseeb hais tias tus Tswv ntawm phau Vaj Lug Kub ntawm no yog leej twg lawm, yog peb Txiv Nuj Sis Loov thiab Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv peb niam nkauj ntxawm. Ces kuv thiaj li tuaj nqua hu nej hais tias cia li los nrog kuv los yog hais tias los nrog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb qhuas peb tus Vajtswv no na, uas yog Vajtswv Nuj Sis Loov no na. Ces Vajtswv tus uas tsom kwm peb no na, ces yog peb Txiv Nuj Sis Loov os. Peb cia li los cuag nws, ua nws tsaug no na. Los cuag nws no tsis tau txhais tias peb tso dab, tso cov niag kev ua neeb ua yaig ntawd tseg peb los nyob rau hauv church. Los cuag nws no ces txhais tau tias twb pom nws kiag lawm no na, es thiaj li paub los cuag nws os. Vim li hais tias nej twb tsis paub kuv, nej cia li tias nej yuav tuaj cuag kuv na, nej yuav tuaj li cas? Qhov no ces los cuag Vajtswv ces yog pom kiag nws, paub hais tias nws yog leej twg lawm thiaj li hais tias los cuag nws no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj yog tus tuaj hais rau nej tias kom peb cia li los cuag nws na, cuag peb Txiv Nuj Sis Loov na, nws yog Vajtswv nws rov qab los lawm na. Hnub no nej yeej yuav tsis ntseeg tab sis mas muaj ib hnub yav tom ntej no thaum lub sij hawm los txog nej mam li rov qab xav mloog txog kuv cov lus uas tuaj qhia txog txoj xov zoo no rau nej na. Nej leej twg hnov lawm ces muab nco zoo cia rau hauv nej lub hlwb los yog nej lub siab lub ntsws no na. Yav tom ntej no nej thiaj nco tau hais tias txoj kev cawm dim uas kuv tuaj qhia rau nej uas kom los cuag Vajtswv yog Txiv Nuj Sis Loov thiab niam nkauj ntxawm no na, thiab hu nkauj zoo siab qhuas nws no na. Ces hnub no kuv twb los hu nkauj qhuas kuv leej Txiv Nuj Sis Loov tus Vajtswv tseeb lawm os. Ces tsis yog hu nkauj li cov neeg ntiaj teb hu tias qhuas tus Tswv Yexus lawm no na. Tus Tswv Yexus peb yeej paub lawm hais tias nws los ua ib teg hauj lwm los tuag theej txhoj lawm thiab peb tsis tau hais tias peb tsis lees nws, tiam sis peb paub hais tias nws tsuas yog Vajtswv ib tug tub txib uas yog Leej Txiv Nuj Sis Loov ib tug tub txib uas nws txib los tuag theej txhoj kom peb txhob tau tua tsiaj theej txhoj lawm xwb no na. Ces yog li ntawd tus uas muaj hwj chim thiab yuav los tso tau peb dim tiag tiag, ces yeej yog peb Leej Txiv Nuj Sis Loov, tus yuav los kav txhua haiv neeg yog Leej Txiv Nuj Sis Loov no na. Leej niam nkauj ntxawm yog lub qhov rooj qhib rau Leej Txiv los rau hauv lub ntiaj teb no los cawm peb no, vim rau qhov nws yog tus uas los yug Leej Txiv ne. Ces peb cia li los hu nkauj zoo siab qhuas Vajtswv Nuj Sis Loov na, rau qhov tus Tswv yog Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj no lauj. Ces yog li ntawd yog peb leej txiv Nuj Sim Loob tiag tiag li. Nej xav tias nws yog ib tug me nyuam Hmoob Meskas los? Yog li nej sim muab nej cov me nyuam Hmoob tis nws lub npe hu ua txiv Nuj Sim Loob no seb, yog Vajtswv huab tais ntuj no sob, nws ris puas tau lub npe ntawd mas? Kuv xav hais tias peb neeg ntiaj teb ris tsis tau ib lub npe uas peb muab nws hu ua tus tswv ntawm lub ntiaj teb los yog tus tswv ntuj na. Peb nyuam qhuav hais tias tus me nyuam no kuv yug los yuav muab hu li ntawd no, twb tuag ua ntej hauv plab lawm na. Yog li ntawd nej tsis xam kev txog tej no los? Peb muab peb txiv Nuj Sim Loob hu ua Vajtswv huab tais ntuj txiv Nuj Sim Loob no na. Nws yeej yog tus muaj hwj chim tiag tiag, peb yeej pom nws lub hwj chim uas cawm peb thiab pab peb lawm na. Es nej tseem hais tias nws yog tus Vajtswv dag xwb no na. Tiam sis peb qhia, kuv yuav tuaj qhia rau nej ua ntej lub sij hawm los txog. Ces nws yog tus vaj ntxwv uas muaj hwj chim loj tshaj lwm tus vaj tswv no na. Es yog li ntawd, peb txiv Nuj Sim Loob nej saib nws yog ib tug me nyuam Hmoob Meskas li ntawd, nej xav hais tias nws tsis muaj hwj chim dab tsi mas nej saib tsis taus nws, tiam sis nws yog tus vaj ntxwv uas muaj hwj chim loj tshaj lwm tus vaj tswv na. Cov neeg vaj tswv cuav piv li nej cov vaj tswv cuav hauv ntiaj teb no tej dab tej mlom na, nws muaj hwj chim loj tshaj tej ntawd na. Nws kav tag nrho lub qab ntuj no los na. Nej cov xib hwb qhia cov ntseeg hais tias Vajtswv nws yuav los coj peb mus saum ntuj na, tiam sis qhov no yog nws kav tag nrho lub qab ntuj no lauj. Nej tias cov vaj lug kub no twb tiav tag lawm no, yog tiav tag lawm no, thaum twg Vajtswv txawm siv los kav lub qab ntuj no lawm thiab? Peb sawv daws yeej paub ua ntu zus lawm tias 6000 xyoo yog Vajtswv tso rau dab ntxwg nyoog kav no los sav, es xyoo xya uas yog thiaj li yog tiam kawg uas Vajtswv yuav los kav lub qab ntuj no sav. Ces yog li ntawd, xyoo 6000 xyoo dhau mus yog cov nom cov tswv cov vaj ntxwv hauv lub ntiaj teb, cov neeg muaj hwj chim muaj teb muaj chaw lawv kav, tiam sis tiam no yog Vajtswv tus kheej kiag nws yuav los kav tag nrho lub qab ntuj no na. Es yog li nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 12 thiab hais txog tus poj niam ntawd yuav yug ib tug me tub nyob rau ntawm nqe 5, es nws thiaj li yuav nqa qws hlau los kav txhua haiv neeg na. Thiab phau ntawv Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 uas kuv qhia rau nej ntawd thiaj hais tias Silaus yuav los kav txhua haiv neeg, tej nom tej tswv tej vaj ntxwv yuav nqa qhov txhia chaw tuaj rau nws. Vim rau qhov lawv muab nws lub npe tshem tawm ces peb Hmoob txhais, peb Hmoob muab lub npe Silaus tshem tawm ces lawv muab sau tias tus muaj hwj chim yuav los kav txhua haiv neeg no xwb. Tiam sis tus muaj hwj chim los yeej yog Vajtswv xwb os, tsis yog Yexus os. Tus muaj hwj chim ntawd ces yog nej mus saib phau Meskas, phau Fab Kis, phau Thaib no ces tus muaj hwj chim ntawd lub npe yog Silaus no na. Yog li ntawd nws yuav los kav tag nrho lub qab ntuj no yog tiam no uas yog tiam xya no na. Txij ntua hauv tej qhov tsua uas tob mus txog rau saum tej hauv roob siab, nws kav tag nrho tej hiav txwv uas nws tsim thiab nws kav thooj av uas nws txhais tes puab no na. Ces nws kav tag nrho tej hiav txwv uas nws tsim no ces tej hiav txwv no ces yog txhua haiv neeg uas yog cov neeg ntiaj teb coob coob nyob rau hauv lub qab ntuj hauv no na, thiab kav thooj av uas nws tsim, uas nws txhais tes puab no na. Thooj av nws txhais tes puab yog nws haiv neeg os. Yog li ntawd, nws haiv neeg yog Hmoob na. Pog koob yawg Adas thiab Evas nkawd yog ob tug uas Vajtswv, yog tus uas Vajtswv muab av puab na. Tus ntawd yog peb pog koob yawg koob los ntawm peb Hmoob los. Mas yog li ntawd, nej xav hais tias txhua haiv neeg no lawv los, lawv yeej los rau ntawm Adas thiab Evas nkawd los no tiam sis mas peb mus saib Vajtswv txoj lus zoo zoo tom Chiv Keeb los no ces Vajtswv yeej xub xub tsim tej hiav txwv los tej noog ya saum nruab ntug los tej ntawd huv tib si os, ces Vajtswv mam li los tsim muab av los puab Adas os. Ces yog li ntawd ces tej hiav txwv uas Vajtswv xub xub hais kom muaj nyob rau tom Chiv Keeb ces yeej yog hais txog neeg ntiaj teb cov lwm haiv neeg li ntawd, tiam sis mas thooj av uas nws puab ntawd no ces yog nws haiv neeg uas yog peb haiv neeg Hmoob os. Yog li ntawd twb vim peb pog koob yawg koob ua txhaum peb thiaj poob cev qhev, peb thiaj li tau khwv noj khwv haus tsis txawj ntse ib yam luag lwm haiv neeg na. Rau qhov vim peb pog koob yawg koob ua txhaum ces thiaj li no kom peb mus khawb av ua noj ua haus nyob tau rau pem tej toj roob siab xwb ne. Yog li ntawd Vajtswv yeej foom rau Adas thiab Evas nkawd li ntawd ces peb Hmoob thiaj li txom txom nyem tsis muaj teb tsis muaj chaw thiaj li nyob rau ub rau no lawm xwb na. Tiam sis tej hiav txwv no ces yog neeg ntiaj teb lawv muaj nom muaj tswv muaj vaj ntxwv, vim rau qhov lawv yog cov Vajtswv xub xub hu kom muaj nyob rau tom Chiv Keeb tej hiav txwv li ntawd na. ces nws yuav los kav tag nrho tej hiav txwv huv tib uas nws tsim no na. Ces nej mus saib tom Chiv Keeb ces Vajtswv yeej tsim muaj hiav txwv, muaj tej dej cag, muaj tej ntawd na. Yog li ntawd tsis yog cov hiav txwv ib tej lub dej loj loj li ntawd, tsis yog, cov hiav txwv no piv txog yog tag nrho neeg ntiaj teb os, thiab kav thooj av uas nws txhais tes puab no na. Ces nws yeej yog hais txog Vajtswv haiv neeg thiab neeg ntiaj teb os. Cia li los, peb cia li los thiab peb khoov ntshis pe hawm nws, peb cia li txhos caug ntawm tus Tswv lub xub ntiag. Amees. Ces ua li cas nej tsis ntseeg hais tias Vajtswv los rau lub ntiaj teb no ua cas ntawm no hais tias kom cia li sawv daws los pe hawm nws ntawm lub xub ntiag no? Niaj hnub no kuv thiaj tuaj qhia ua tim khawv txog nrog peb niam nkauj ntxawm tuaj qhia tias Vajtswv los lawm kom peb cia li los txhos caug ntawm nws lub xub ntiag no, ces pom nws lawm lauj, pom nws tim ntsej tim muag, paub hais tias nws yog Silus uas yog Sis Loob lawm. Kuv thiaj tuaj qhia rau nej hais tias kom los cuag nws no lauj. Cia li los txhos caug ntua pe hawm nws ntawm nws lub xub ntiag lawm no lauj. Tsis yog hais tias peb mus tom tshawj es mus hu nkauj es tsis pom Vajtswv nyob qhov twg lauj. Ntawm nws lub xub ntiag no nej yuav tsum nkag siab qhov no na. Es yog li ntawd kuv txhawj txhawj qab yom, ces kuv hais tau lus tsis tshua nrov tab sis mas kuv yuav qhia, txawm zoo li cas los kuv yeej yuav qhia kom tau txoj moo zoo ntawm no tuaj mus kom txog rau Vajtswv haiv neeg no na. Cov uas tsis yog Vajtswv haiv neeg ces txawm hais tias lawv hnov lawv tsis los los kuv yeej tsis tu siab, tab sis qhov kuv qhia no yog qhia tuaj kom txog rau Vajtswv haiv neeg uas Vajtswv los cawm nyob rau tiam no. Ces yog li ntawd nws yog tus tsim peb no lauj, mas peb cia li los cuag nws, nws rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no lawm na. Nws yog peb tus Vajtswv, peb yog cov neeg uas nws tsom kwm, peb yog pab yaj uas nws pub zaub rau noj no na. Yog li ntawd qhov no hais txog nws haiv neeg uas yog peb haiv neeg Hmoob na. Peb tus Vajtswv txiv Nuj Sis Loob na yeej tsom kwm peb los tau ntau tiam, txawm yog peb tau ua txhaum es peb poob cev qhev tsis muaj teb tsis muaj chaw tsis muaj nom tsis muaj tswv tsis muaj vaj ntxwv huab tais lawm los nws yeej tsom kwm peb ib tiam dhau ib tiam los txog rau tiam no es nws rov qab los. Es yog li ntawd nws thiaj tias kom cia li los pe hawm nws los cuag nws ntawm nws lub xub ntiag, nws yog tus tsom kwm peb, nws yog tus tsim peb no na. Ces peb haiv neeg Hmoob yeej yog Vajtswv tsim, thiab txhua haiv neeg uas yog cov hiav txwv ntawd na, yog Vajtswv tsim tag nrho huv tib si na. Nws yog peb tus Vajtswv, peb yog cov neeg uas nws tsom kwm, peb yog pab yaj uas nws pub zaub rau noj no. Yog li ntawd niaj hnub no nws yeej niaj hnub los pub zaub mov rau peb noj, yog cov ma nas uas cawm txoj sia na. Es yog peb niam nkauj ntxawm nws yeej los qhia txog txoj kev cawm dim uas cov zaub mov, yog Vajtswv txoj lus rau peb thiab os. Hnub no cia li mloog tej lus uas nws hais no na. Es yog li ntawd nws tsis los rau hauv lub ntiaj teb no peb yuav ua cas hnov nws cov lus uas nws hais no? Es yog nej hais tias, o, yuav mloog nws cov lus ces yog, no, yog es ib tug muab nyeem li no xwb os no. Yog cov xib hwb nyeem tias kom peb ua raws li ntawd ces yog Vajtswv cov lus no, tsis yog. Cia li los mloog nws cov lus uas nws hais no ces niaj hnub no peb twb mus hnov, peb twb mus cuag nws lawm na, uas yog peb txiv Nuj Sis Loob lawm na. Txiv Nuj Sis Loob twb hais rau peb kiag lawm na. Es yog li ntawd twb hais tias peb yog nws haiv neeg, nws hlub hlub peb, nws rov qab los kom ncav lub caij nyoog, nws tsis los ces peb yuav raug kev puas tsuaj es nws rov qab los. Nws thiaj los hu txoj nkauj tias, ua cas kuv hu moo npe luaj no, no na, los cas tsis hnov ib tug Hmoob teb li os. Kuv haiv neeg Hmoob nej mus qhov twg tag lawm os? No na. Yog li ntawd nws twb rov qab los lawm na. Es nws thiaj li los hu peb, nws los qhia txog nws txoj kev hlub rau peb los tsis yog hais tias cia li los mloog tej lus uas nws hais no ces tsis yog hais tias muaj ib tug los nyeem nws cov lus li no rau peb xwb, tiam sis nws los hais kiag nws cov lus rau peb lawm na. Peb cov mus cuag tau nws no, nws twb hais nws cov lus rau peb lawm na. Ces yog li ntawd nej tsis txhob ua neeg tawv ncauj li nej cov yawg koob uas thaum nyob nram tiaj suab puam Milipas thiab Masa thaum nyob nrad lawv sim kuv siab no lauj. Hais tias nej tsis txhob tawv ncauj li nej cov yawg koob lawm no ces yeej qhia txog tias yog peb tiam no lawm los mas. Vim rau qhov thaum ub peb pog koob yawg koob lawv los rau tom tiaj suab puam los rau cov chaw no lawv tawv ncauj thiab lawv sim Vajtswv siab. Lub sij hawm ntawd Vajtswv kom Mauxes mus coj peb cov pog koob yawg koob tawm tim teb chaws Iziv los, lawv tawv ncauj ua ntu zus ua ntu zus los txog ntua rau thaum uas Yausuas lawv coj peb cov pog koob los txog lub teb chaws Kana-as los lawv tseem txeev siab. Yog li ntawd lawv thiaj raug cov lus foom tsis zoo nyob rau tom 2 Kev cai hais tias, yog nej mus txog lub teb chaws ntawd nej tsis mloog kuv tus uas yog tus Tswv tej lus, tej lus sam hwm, tej kev cai, nej yuav puas tsuaj tag lub teb chaws ntawd, nej yuav rov qab mus nyob ua sab ua sua thoob ntiaj teb na, nej mus nyeem na, nej mus nyeem zoo zoo os. Ces yog li ntawd vim peb pog koob yawg koob lawv tsis mloog cov lus sam hwm ntawd lawv thiaj li coj peb puas tsuaj tag mus nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb. Yog li ntawd cov lus ntawm no thiaj hais tias, nej tsis txhob ua neeg tawv ncauj li nej cov yawg koob no na, uas thaum nyob nram tej suab puam lawm no na. Yog li ntawd hais rau peb tiam no lawm na, thaum nyob nrad lawv sim kuv siab, txawm yog lawv pom txhua yam uas kuv ua pab lawv lawm los lawv tseem sim kuv siab li ntawd no. Ces yog li ntawd hnub no Vajtswv rov qab los rau Vajtswv haiv neeg uas yog peb Hmoob dua lawm na. Yog nws paub tias nws tsis los tiam no ces peb Hmoob yuav ciaj tsis tau ua ib haiv neeg thiab peb yuav tsis muaj teb tsis muaj chaw. Nws thiaj rov qab los tiam no yog los txiav txim rau lub ntiaj teb ntawm no kom hlub nws haiv neeg dua. Ib yam li ntawm Yau-ees tshooj 3 hais tias nws yuav los txiav txim rau txhua haiv neeg, vim yog lawv muab nws haiv neeg lub teb chaws faib rau lawv nyob tag lawm no na. Nej mus saib zoo zoo na. Ntawm Yau-ees tshooj 3 ntawd nej xav tias hais txog cov Yixalayees tim ub no, cov tid lawv nyob muaj teb muaj chaw, nej hais tias txoj kev cai ntseeg Vajtswv no yog mab dawb yog Meskas li, Meskas lawv nyob muaj teb muaj chaw thiab na. Tiam sis nej mus saib zoo zoo os, Yau-ees tshooj 3 ntawd yeej hais meej meej hais tias Vajtswv yuav txiav txim rau txhua haiv neeg vim lawv muab nws lub teb chaws faib rau lawv nyob tag thiab ua rau nws haiv neeg tawg ua sab ua sua mus nyob rau txhua qhov lawm. Yog li ntawd nws thiaj chim, nws thiaj los txiav txim no. Ces yog li ntawd nws rov qab los lawm na, tiam no nws rov qab los rau hauv peb lawm. Nws hais tias kom peb tsis txhob tawv ncauj thiab peb tsis txhob sim nws siab li thaum ub peb cov pog koob yawg koob ua lawm no na. 40 xyoo ntawd kuv dhuav cov neeg no kawg li no na. Mas Vajtswv tias thaum ntawd Vajtswv dhuav peb cov pog koob yawg koob lawv txoj kev phem ntxeev siab tawv ncauj kawg nkaus li, es kom peb txhob coj li lawv no na. Yog li ntawd thaum dhau Mauxes lawv tiam los txog peb tiam no nej puas tau pom Vajtswv puas tau los coj ib tiam neeg nyob rau qhov twg thiab uas yuav los kav lub qab ntuj no es los coj lawv lawm thiab? Tsis tau muaj na. Rau qhov peb saib saum nqi 1 tuaj mus ces yeej hais tias Vajtswv yuav yog tus yuav los kav tag nrho lub qab ntuj no no na. Es yog li ntawd kom peb rov qab los cuag nws los pe hawm nws no ne. Yog li txij thaum Mauxes tiam los rau Yexus tiam tsis tau muaj tej no li. Mas yog peb tiam no nws rov qab los rau hauv peb lawm, nws thiaj los hais cov lus no rau peb tias kom peb txhob tawv ncauj li peb cov pog koob yawg koob ne. Thaum ntawd 40 xyoo ntawd nws dhuav peb cov pog koob yawg koob kawg nkaus li no na. Kuv hais tias ua li cas lawv tsis muab siab npuab kuv hlo li? Ces lub sij hawm ntawd los txog ntua rau thaum peb puas tsuaj tag, peb tsis tau nyob peb tej qub teb qub chaw, peb mus nyob thoob plaws rau ntiaj teb no twb vim yog peb tawv ncauj, peb cov pog koob yawg koob lawv tawv ncauj ntag. Yog li ntawd tus Tswv thiaj hais tias ua li cas lawv tsis muab siab npuab kuv hlo li, lawv tsis kam mloog kuv tej lus qhuab qhia, chim kuv siab. Kuv thiaj hais lus txiav npluav rau lawv hais tias nej yuav tsis tau mus nyob hauv lub teb chaws uas kuv muab rau nej no na. Yog li ntawd peb cov pog koob yawg koob thiaj tsis tau nyob lub teb chaws Vajtswv cog lus tseg na. Es nej tsis txhob xav tias Vajtswv haiv neeg yog cov Yixalayees tim ub no, lawv yeej yog thiab los mas, tiam sis lawv yog tus tub hlob uas tseem nrog nraim leej txiv nyob na, uas yog nyob rau tom Lukas tshooj 15 tod, Hmoob yog tus tub loj leeb uas tau muab leej txiv cov qub txeeg qub teg phob phuam lam tas mus poob cev qhev rau ib lub teb chaws deb deb thiab mus zov npua mus ua qhev lawm xwb na. Ces yog li ntawd peb tsis txhob tawv ncauj li peb cov pog koob yawg koob lawm mog peb haiv neeg Hmoob, es peb cia li tig rov qab los cuag peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob nws rov qab los lawm. Yog peb tsis los tiam no ces peb yuav raug kev puas tsuaj tiam no thiab tsis muaj dua lwm zaum lawm no nawb mog peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd tam sim no tseem tshuav sij hawm rau peb, es twb ntshai tsam nej tsis paub es thiaj li tuaj qhia ua hnub ua hmo, thiaj li tuaj qhia txoj kev cawm dim rau peb haiv neeg Hmoob kom nej hnov thoob qab ntuj, es ib tug muab qhia rau ib tug es kom peb rov qab los cuag tau peb txoj koob hmoov, es kom peb rov qab muaj nom muaj tswv muaj vaj ntxwv, muaj tub txawj ntxhais ntse, peb rov qab sawv tau. Tiam no peb yuav yog ib haiv neeg uas zoo tshaj plaws txhua haiv neeg, vim peb txoj koob hmoov yog Vajtswv Ntuj. Tsis tau txhais hais tias nws yuav los hlub Hmoob xwb, tab sis nws yeej los hlub txhua haiv neeg. Tab sis vim nws haiv Hmoob yog haiv poob teb chaws, yog haiv uas tau tuag ntawm nws los tau ntau tiam, nws thiaj li xub xub los tsa peb Hmoob, thiab tus tswv ntawm lub ntiaj teb no yog Hmoob. Ces yog li ntawd, nws yog koob hmoov, nws lub npe hu koob hmoov, es yog peb txiv Nuj Sis Loob, es peb thiaj muaj lub npe hu hais tias Hmoov. Tiam sis peb hais tau ntau tiam ces peb cia li muab hais si ua Hmoob lawm xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag peb yog Hmoov, peb yog haiv neeg uas tau koob hmoov, peb yog Vajtswv haiv neeg. Yog li ntawd luag lwm haiv neeg thiaj khib peb ua luaj, nej sim saib yog vim li cas lawv yuav ntxub peb haiv neeg Hmoob ua luaj mas. Vim peb hais yog haiv neeg uas tseem ceeb tshaj plaws, lawv yeej khib tias peb tau txoj koob hmoov no, es yog li ntawd lawv yeej tsis pub kom peb yuav nco qab txog peb tus Vajtswv Ntuj. Nej mus saib tom Khiav Dim los rau Ob Kev Cai, nej yuav paub hais tias tej keeb kwm ntawd hais txog peb haiv neeg Hmoob tag nrho. Tej kev coj noj coj ua, tsis hais niam tij txiv kwv, tsis hais lub qhov dej iab dej daws, tej zeb suab puam noj ncuav tsis xyaw keeb, tag nrho tej keeb kwm puav leej yog peb Hmoob coj tag nrho huv tib si nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub. Nej hais tias txoj kev cai no yog mab dawb Amelikas luag lwm haiv neeg li, cov Yixalayees li no, nej sim mus xyuas soj ntsuam lawv lub neej seb lawv puas coj tag nrho cov kev cai, lawv puas yog neeg ntxeev siab, neeg tawv ncauj, neeg poob teb chaws li Vajtswv txoj lus hais nyob rau hauv Vaj Lug Kub no no na, peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd kuv coj peb kawm los xaus li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus.